Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mlembi wakale mu ofisi ya President Nduna Colin Zamba agunanso ku polisi kamba kuti apolisi alephera kuwatengera ku bwalo la milandu kuti amve mlandu omwe awapatsa komanso kupempha belo. Lawyer wa Zamba Sylvester Ayuba James umati anawuzidwa kuti Zamba anabwerera nawo atatsala pang'ono kufika ku bwalo kamba kuti maola 48 omwe amalola apolisi wakusunga munthu anali asanathe. Iwo anati ndi okhumudwa ndi zomwe zachitikazi potsindika kuti akuona kuti apolisi wakufuna kuzunza chabe Zamba. Ayuba James anaululanso kuti apolisi aonetsa chilolezo cha bwalo la milandu kuti afufuze mulamya za Zamba koma sanafotokozere zomwe akufuna kuona mulamyazi. Tinawuzidwa chakumasana kuno kuti tikwanitsa kulowa mu khoti masana ano, ndipo ndikudziwanso kuti akhoti akuti anawuzidwa kuti munthu akubwera naye ku khoti kuti adzamuuze chifukwa chimene akumusungira pamaso pa khoti, komanso adzampase mwayi opempha belo. Komano titawuzidwa choncho ife tili konkuno titabwera, komanso oyimbidwa mlanduwo atanyamuka kuti akubwera kunoko akukalowa khoti, atafika pa crossroads hotel ife tili kale konkuno akuti kwabwera malamulo ena kuchokera ku Mtunda akonde kuti ku polisi komweko akuluakulu aku Mtunda kunena kuti abwerere nawo asakalowe nawo khoti lero, akuti mpaka na mawa, akuti fochena kuti malamulo akwalola apolisi kumusunga munthu mpaka na 48 hours. Ndiye mukuona kwawo 48 hours. Mlembi wakale wa ofisi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna Colin Zamba agona usiku wina mchitokosi cha polisi pomwe lachinayi alephera kuonekera ku bwalo la milandu ku Lilongwe. Zamba anawanjata dzulo lachitatu powaganizira kuti amagwiritsa ntchito mphamvu za ofisi yawo molakwika. Polankhula ndi MBC yemwe akuyimira Zamba pa mlandu Ayuba James ati ngakhale kuti apolisi anawafunsa Zamba mafunso ndi nthambi ya polisi koma adzaonekera ku bwalo la milanduli lachisanu. James avomereza kuti apolisi atenganso chilolezo ku bwalo la milandu kuti achite kafukufuku mu telefoni ya manja ya Zamba. Ayuba James akulongosola zambiri kwa Smart Jalika. Anangotionetsa ife kuti akatenga chilolezo ku khoti kuti mwina aunike mu foni yawo, koma pali zotsamwitsa zingapo zimene sizikupereka nzeru kwambiri pa malamulo mu chilolezo chimene chocho. Nde ifeso tinaonikira kuti zotsamwitsa zimene zozo nzoti zofunika kuziunikira mwina asanagwiritse ntchito chilolezo chimene chocho, koma pakali panopa konseni yathu kwambiri nayo lina kuti munthu abwere naye ku khoti liunikire ngati kuli kofunika kumusungabe kamene akumutulutsa pa belo, kuti zina zonse zichitika after process imene itachitika chifani zimene malamulo amafuna. Aphungu a nyumba ya malamulo avomereza bilo yosintha lamulo lomwe aphungu a nyumbayi adzitha kulondoloza zitukuko zochitika pansi pa thumba la CDF. Aphungu okwana 199 omwe anali mnyumbayi avomereza ganizoli opanda otsutsa. Margaret Mapando akufotokoza. Inali nthawi ya chimwemwe pamene nyumba ya malamulo yavomereza bilo yosintha lamulo lomwe likupereka mphamvu kwa aphungu a nyumbayi kuti azitha kuvomereza komanso kulondoloza zitukuko zochitika pansi pa thumba la CDF. Phungu wa dera la Mzimba South Emmanuel Jerry Chambulanyina ndiwo anabweretsa biloyi mnyumbayi
iwo ati izi zithandizira kuti pazikhala malamulo oyenera komanso kuonetsetsa kuti dera lililonse lilandire zipangizo zofunika za chitukuko. Kunena kuti tsiku la lero tadutsitsa kukonza mu constitution kuti tiwonjezeremo zinthu zingapo zimene munalibe ndipo tayikamo. Ndili wokondwa kwambiri kuti ma members 199 am parliament muno adutsitsa bill imeneyi. Nduna yoona za chilungamo ndi malamulo a Charles Mhango ayamikira aphunguwa podutsitsa lamuloli. Amhango ati ngakhale izili choncho lamulo limayenera kaye kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti akayivomereze isanayamba kugwira ntchito. Chimene chichitike panopa ndichoti bill imeneyi monga mwa nthawi zonse mwa malamulo bill imeneyi tiyipereka kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko lino amene ali ndi mphamvu yomalizira yovomereza kuti malamulo amenewo ndavomereza kapena ayi, imene pa Chingerezi timati assent to the bills. A president akapanga assent ngati chita akomere iwowo kuti avomereza apanga assent kuti awo akhaledi malamulo a dziko lino. Ife ngati kunduna wa za malamulo tikhala pansi tibweranso ndi malamulo ena. Thumba la CDF mdziko muno poyamba linali m'manja mwa makhanso komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Komabe abwalo la milandu anagamula kuti aphunguwa asamatenge nawo mbali pa thumbali ponena kuti sizinali m'malamulo akulu a dziko lino. Nduna yoona za malamulo ndi chilungamo yati biloyi akayivomereza boma libweretsanso biloyi ina mnyumbayi yomwe idzithandizira kuti pazikhala chilungamo komanso kupereka malamulo amomwe thumba la CDF lidziyendera. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mu chaka cha 2020 pamene chipani cha DPP chimatuluka mboma, ngongole yomwe dziko lino lidali nalo ndi maiko komanso mabungwe inali pa 4 trillion kwacha. Koma patangotha zaka zisanu zokha mu ulamuliro wa chipani cha MCP, ngongoleyi yakwera kuchoka pa 4 trillion kwacha nkufika pa 21.6 trillion kwacha. Izi zachititsa kuti ndalama zomwe boma limalipira ngati chongola dzanja pa ngongoleyi zikwere kuchoka pa 250 billion kwacha nkufika pa 2.3 trillion kwacha. Izitu ndi theka la ndalama zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority likuyenera kutolera zothandizira ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026. Mtolankhani wathu Trust Office akufufuza momwe kuchuluka kwa ngongoleyi kukusokonezera ntchito za chuma komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Mfundo yaikulu yomwe chipani cha DPP chinalowera mboma inali kukonza mavuto a zachuma omwe dziko lino lakhala likumana nawo kwa zaka zapitazi, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa ndalama yakwacha komanso kuvuta kwa mafuta a galimoto. Ngakhale boma la DPP lasintha zinthu zina lilangolowa vuto lakukula kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo ndi maiko akunja komanso mabanki mdziko muno likuoneka kuti ndi vuto lomwe likusokonezabe kayendedwe ka chuma komanso ndondomeko ya chuma yoyendetsera dziko lino. Ichi n'chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anadandaula za vutoli atakumana ndi akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF. Malinga ndi ripoti la African Development Bank la chaka chatha, dziko la Malawi likufunika kuonikanso ngongole yake ndi maiko ena komanso mabanki kuti mfundo za ngongoleyi zifeweko, kamba kuti ati kupanda kutero dziko lino silikwanitsa kuchita ntchito za chitukuko. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ali nchikhulupiriro choti zokambira zomwe akuchita ndi mabanki a mdziko muno komanso ena omwe anabwereketsa ndalama kuboma zibala zipatso. Amwanamveka atsindikanso kuti kubweretsa kwa misonkho ina kuthandizira kuchepetsa vuto la kuperewera kwa ndalama zoyendetsera ndondomeko ya chuma. Choyamba mwina tuonesese kuti tikutolera ndalama zochulukirapo, so mataxi mitapanga ameja aja komanso ma revenue measures tapanga aja ncholenga choti mwina titolere ndalama zochulukirapo tichepese deficit, budget deficit mwe tinayo. Fati kama chepesa budget deficit ndi kuti mwina tiyamba kutolera ko ndalama zomwe tingathe kugwisaso ntchito osati kungolipira masare okha kapena kulipira pension komanso titagwisa ntchito ndalamazo kupanga za chitukuko. Ngakhala ayamikira boma kamba kamfundo zomwe likutsata pobwezeretsa chuma cha dziko lino nchimake, mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network Megin Abetha Phiri ati kukhwimitsa lamulo lomwe boma linayika kuti anthu mdziko muno asamatuluse miyala ya mtengo wapatali popanda kuyikonza zili nkuthekera kuthandiza boma kutolera ndalama zochuluka.
pompano mejini tinayi ndi mkumano umene ukuonetsa kuti ngakhale bani yachitika koma zambiri zikuchitikabe tidakaluzabe miyala ya mtengo wapatali mailigo miners akubwerabe anthu opanda ziphaso kapena kuti ma certificate so kuletsa kuja tikuyamikira komano pachitike ntchito ina yokapereka kalondolondo kuti kodi zimene taletsazi zikuchitikadi. Koma poyankhopa pa nkhani nduna za migodi Jeni Mathanga ati boma liyamba kukhwimitsa lamulo loletsa kutulutsa miyala ya mtengo wapatali posachedwa, ponena kuti izi zikufunika kuwaphunzitsa bwino anthu mdziko muno komanso kukonza njira zogwira nawo ntchito kuti aliyense apindule. Chifukwa Malawi muno tamana patsidwa chitetezo chogula golide ndi Reserve Bank yokha ndi mamiko basi, komana kumabwerera kumadzatani kumadzagula ndamene akupangitsa kuti anthu athu apitirize kumatani kumakumba golide uja kwationa kuti kangwaletsa tisanapereke misika ife ndese zithandize ndi tikakhala tayika mmagulu muja tipanga misika pafupi ndikumene akukumba golide uja cholinga choti adzikumba golide uja ngomagulitsa ku kampani yawo ya ku Malawi kuno mamiko. Kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, kusowa kwa mafuta a galimoto mwazina si mavuto oti angathe kwa kanthawi kochepa. Izi zikufunika kugwirana manja ngati dziko monga kulipira misonkho moyenera, kuwunikanso ngongole yomwe dziko lino lili nalo mwachangu, komanso kuyesetsa kuti ntchito za migodi mdziko muno zikupindulira eni nthaka osati anthu obwera. Izi nzothandizira kuti boma lizitolera ndalama zochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.